пурне те. Тунсӑхласа ҫитрӗр пулмалла. Эфирта ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑм. Ҫулран ҫул Чӑваш наци телевидени пултарулӑх ушкӑнӗ сире чӑваш халӑхӗн еткерлӗхӗ пирки каласа пачӗ. Этнографи, фольклор ҫинчен. Кӑҫал вара сире кӗтмен парне. Ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑмра эпир чӑваш халӑхӗн чи хастар та пултаруллӑ ҫынсем пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Тен, чӑнах та сирӗншӗн ҫавӑ чӑн-чӑн ылтӑн ҫӳпҫе пулӗ. Чӑваш наци музейӗнче сумлӑ пурлӑх самай, анчах кӗтесри сӗтел-пукан пурне те алӑпа тытса пӑхма илӗртет. Ҫак интерьерта эпир Иван Яковлевич Яковлевӑн хӗрӗ парнеленӗ сӗтел-пукана кӑтартатпӑр. Ҫак куҫ кӗскеҫене эпӗ халь пӑхнӑ пекех Иван Яковлевич Яковлев пӑхнӑ. Малалла эпир сӑн ӳкерчӗксене куратпӑр. Ҫемье альбомӗнчен вӗсем Иван Яковлевич Яковлев мӑшӑрӗпе сӗтел хушшинче ларать тата Иван Яковлевич Яковлевӑн мӑшӑрӗн сӑн ӳкерчӗкӗ. Ҫак шкап ӑшӗнче Иван Яковлевич Яковлев хӑйӗн библиотекине упранӑ. Кабинетра унта та ҫак сӗтел ларнӑ. Ҫак пукан хушшинче вара вӑл ларса пӗрре мар чӑвашлӑхӑн пуласлӑхӗ ҫинчен шухӑшланӑ пулӗ. Туртмисем сӗтелӗн халӗ те питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Сӗтел ҫинче тата эпир краҫҫын лампине курма пултаратпӑр. Кантӑкран ӑсталанӑ чернильница чи хаклӑ экспонатсенчен пӗри вӑл. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗ 40 ҫул тултарнӑ ятпа ҫак шкулта вӗренекен ачасем, хӗрачасемпе арҫын ачасем хатӗрленӗ грамота тӗррине хӗрачасем хӑйсем пурнӑҫланӑ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Кӑнна Кушки ялӗнче 1848 ҫулхи ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑл чухӑн хресчен ҫемйинче ӳснӗ. Пӗчӗк чухнех ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Тымарсӑр юлнӑ тӑлӑх ачана ҫав ялтах пурӑнакан Пахомовсен ҫемйи усрава илнӗ. Ҫӗнӗ кил-йыша куҫсассӑн Иван Яковлев шкула вӗренме ҫӳренӗ. Ҫав вӑхӑтри вӗрентӳ системи ӑна пач килӗшмен. Иван Яковлевич Яковлев хӑй Пӑрӑнтӑк шкулӗнче вӗреннӗ чухне вӗрентӳ процесс вӗрентӳ йӗркин тӗрӗсмарлӑхне пӗрре мар курнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл мӗн ачаран хам шкул тӑвас пулсассӑн манӑн вӗрентӳ йӗрки пачах та урӑхла пулать тесе шухӑшланӑ. Ҫавӑн пирки вӑл хӑйӗн аса илесенче те пӗрре мар ҫырнӑ. Иван Яковлевич Яковлев хӑй вӑл грек, латин, нимӗҫ чӗлхине пӗлнӗскер, француз чӗлхине ӑнланаканскер, тӗнче педагогикине тӗпе хурса Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче педагогика вӗрентӳ йӗркеленӗ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче ачасем истори, географи, математика вӗреннӗ пуҫсӑр тата уроксем хыҫҫӑн мастерскойӗнче нумай ӗҫленӗ. Кӗркунне, хӗлле мастерскойра вӑй хунӑ. Хӗрачасем тӗрленӗ, арҫын ачасем чулпа, йывӑҫпа ӗҫленӗ. Ҫулла вара ҫуркунне пахчара, уйра нумай тӑрӑшнӑ. Теори те, практика та пулнӑ. Иван Яковлевич Яковлев шутланӑ тӑрӑх, ачасен предметсене анчах пӗлмелле мар, тата вӗсен хитре вулама, хитре юрлама та пӗлмелле пулнӑ. Экспозицинче эсир Тӑвай районӗнчи чӑваш шкулӗн макетне курма пултаратӑр. Ҫак макета эпир Тӑвай районӗнчи музейран выставкӑна уҫнӑ чухне юриех илсе килнӗ. Тӑвай ялӗнчи шкулӗ шӑп та лӑп ҫакӑн пек пулнӑ. Мӗн каласа хӑвармалла, Иван Яковлевич Яковлев вӑхӑтӗнчи чӑваш шкулӗсем вӗсем ахаль ҫуртсенчен нимпе те улшӑнса тӑман. Нумай чухне Иван Яковлевич Яковлев хӑй пурӑнакан хваттерсенчех ҫав шкулсене вырнаҫтарнӑ. Вӗсен тумне ҫӗлеме ҫеҫ мар, ҫав тума е вот тухья хушпусене хатӗрлеме пӗлмелле пулнӑ курсне пӗтернӗ хыҫҫӑн. Вӗсен ӗҫӗсем пӗрре мар мӗн Раҫҫей шайӗнче конкурссенче хутшӑннӑ, тивӗҫлӗ вырӑн йышӑннӑ. Паллах, ҫакӑн евӗр пултаруллӑ та хастар ҫын ҫинчен тӗплӗнрех каласа памашкӑн пӗр экспозиципе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ ҫакӑнти ӗҫченсем. Иван Яковлев пухнӑ хутсене тата вӑл усӑ курнӑ япаласене пуҫтарса Чӑваш наци музей ӗҫченӗсем ятарлӑ курав хатӗрленӗ. Айтӑр эпир те кайса куратпӑр. Выставка посвящена 170-летию Ивана Яковлевича Яковлева и 160-летию Александра Владимировича Жиркевича. На выставке мы рассказываем о биографии и деятельности этих двух личностей. Иван Яковлевич Яковлев был первым представителем чувашского народа, который поступил в Симбирскую мужскую классическую гимназию. Обучаясь в этой гимназии, он основал Симбирскую чувашскую школу, которой первым учеником был Алексей Васильевич Рекеев. Из этой школы вышла целая плеяда учеников, которые составили ядро чувашской интеллигенции. Арҫын ача тивӗҫлӗ пӗлӳ илме телей курнӑ. Пинте сакӑрҫӗр аллӑ улттӑмӗш ҫулта Иван Яковлев удел ведомстви йӗркеленӗ ял училищине вӗренме кӗрет. Иван Яковлевич ытти ачасенчен пултарулӑхпа тата иксӗлми хастарлӑхпа уйрӑлса тӑнӑ. Ҫавӑнпа та пинте сакӑрҫӗр утмӑлмӗш ҫулта пулас вӗрентекен Чӗмпӗрти училищӗра пӗлӳ илме пуҫлать. Унтан тӳрех ҫав тӑрӑхри гимназине куҫать. Мӗн пӗлнине сая ямасӑр вӑл Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакансене ҫырма, вулама вӗрентме шут тытать. По окончанию Симбирской чувашской школы Иван Яковлевич Яковлев получил золотую медаль и затем поступил в Казанский университет. Акӑ вӑл иртнӗ вӑхӑтпа пуласлӑх ҫыхӑнӑвӗ. Ҫӳллӗ шайри тӗрлӗ технологисемпе пӗрле тан утакан ҫамрӑк ӑру пирӗн несӗлсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашать. Музей ӗҫченӗсем Иван Яковлевич Яковлев уҫнӑ шкулсем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлтерес тесе ятарлӑ интерактивлӑ урок йӗркеленӗ. Мӗн ҫинчен пулать-ха ачасем паян пирӗн заняти? Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче мӗнле вӗреннӗ, мӗнле уроксем пулнӑ, ҫавӑн ҫинчен калаҫатпӑр та. Чи малтанах эпир сирӗнпе тимӗр перосемпе ҫыратпӑр. Ҫавӑн валли эпӗ халь сире хутсем салатса паратӑп. Чернилӑсемпе ҫырмалла пулать. Ҫавӑнпа та тимлӗ пӑхатӑр эпӗ мӗнле ӗҫленине, хӑвӑр та ман хыҫҫӑн ҫавӑн пекех тӑватӑр. Ачасем, халь эпӗ сире хутсем салатса патӑм. Унта саспаллисем ҫырнӑ. Мӗскер тумалла пулать-ха пирӗн? Перосемпе, чернилӑпа ҫак прописьсене юнашар ҫырмалла пулать. Анчах та чи малтан мӗн калас килет-ха манӑн? Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче чистописани ятлӑ урок пулнӑ. Чистописание таса ҫырма вӗренесси. Эпӗ сире мӗн кӑтартасшӑн? Сӑнаса пӑхӑр-ха, мӗнле тӑрӑшуллӑ хӗрача пулнӑ вӑл. Сӑнаса пӑхӑр-ха, мӗнле илемлӗ ҫырнӑ вӑл, мӗнле тӑрӑшса. Ахальтен мар пӗр наука пур, графологи ятлӑ вӑл. Ҫын характерне кура унӑн почеркне пӑхаҫҫӗ. Пинте сакӑрҫӗр ҫитмӗл пиллӗкмӗш ҫулта Хусанти университетран историпе филологи дипломӗпе тухса шкулсен инспекторӗ пулса тӑрать. Вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи чӑваш шкулӗсене тӗпчесе тӑнӑ. Йывӑр тапхӑр пулнӑ ун чухне Иван Яковлевичшӑн тӳре-шара час-часах чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканне ура хунӑ. Ӑна пӑхмасӑрах пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр хӑйӗн пӗлӳ ӑсталӑхне ытти ҫамрӑксене уҫса панӑ. Вӑл пуҫарса янӑ Чӗмпӗрти тӗп чӑваш шкулӗ кӗске вӑхӑтрах ытти вӗрентекен учрежденисемшӗн те тӗслӗх пулса тӑнӑ. 50 ҫул хушшинче унтан ҫӗршер ҫамрӑк вӗрентекен тухнӑ. Чӑваш шкулӗсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Кашни шкултах тенӗ пекех мастер-классем ирттернӗ вӗрентекенсем валли. Вӗренӳ йӗркин мӗнле пулмалла пирки. Чӗмпӗр чӑваш шкулне уҫнӑ хыҫҫӑн тепӗр вунӑ ҫултан Иван Яковлевич Яковлев пӗрремӗш хӗрачасене вӗрентекен класс уҫнӑ. Ҫав класӗ унӑн хӑй пурӑнакан хваттерӗн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ. Вӗрентекенӗ вара унӑн мӑшӑрӗ пулнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ Чӗмпӗр чӑваш шкулне, Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренсе тухнӑ ачасем профессионаллӑ театр ӗҫне йӗркелесе яракансем пулнӑ. Профессионаллӑ музыкӑна йӗркелесе яракансем пулнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн пысӑк ҫынсем пулса тӑнӑ. Пирӗн пата Слакпуҫне пырӑр-ха. Силпи шывне кайса курӑпӑр, ҫӑлкуҫ нумай. Шывӗ ҫуллахи шӑрӑхра та шӑла илет. Пурӑнар-ха, ҫитӗпӗртен. Эс сывалсан, каяллах таврӑн вара. Эпир сана ҫав тери кӗтетпӗр. Костя, каялла таврӑннӑ чух Горя тума комедине чӑвашла куҫармасан ан таврӑн. Вӑл ялан Чацкий рольне выляссипе тӗлленет. Ан итле ӑна, Костя, кан. Уллахсене кайса хӗрсем юрланине итле. Пошло! Эп килетӗпех, часах таврӑнатӑп. Аҫупа аннӳне пиртен салам кала. Ҫул ҫинче ан шӑн. Шӑнсан ташласа ӑшӑнӑп. В Казанском университете Иван Яковлевич Яковлев разработал вместе со своими единомышленниками чувашский алфавит и чувашский букварь. В Казани он познакомился с Николаем Ивановичем Ильминским. Система обучения Николая Васильевича Ильминского. Перед вами различные издания букваря, которые Иван Яковлевич Яковлев издавал за годы своей жизни в Симбирске. В экспозиции нашего музея есть один из первых экземпляров чувашского букваря, составленный Иваном Яковлевичем Яковлевым 1872 года. Букварь, составленный Иваном Яковлевичем Яковлевым, это было не только средство обучения, но и средство воспитания чувашского народа, потому что он содержал различные молитвы, религиозно-нравственные наставления. Вырӑссен паллӑ ҫыравҫи тата тӗпчевҫи Александр Жиркевич. Вӑл пулман пулсан, тен, эпир халӑха ҫутта кӑларакан ҫын пирки нумай япалана паян кун та пӗлместӗмӗрччӗ пуль. Александр Жиркевичпа Иван Яковлев туслӑ пулни куҫкӗрет. Кашни тӗлпулу хыҫҫӑн ҫыравҫӑ Иван Яковлевич хӑйне еплерех тытни пирки тата мӗнлерех шухӑш-тӗллевсемпе пурӑнни ҫинчен хутсем хӑварнӑ. Ҫак пурлӑх пире паян ҫав кунсене таврӑнма, аслӑ ҫыннӑмӑра ҫывӑхрах пӗлме пулӑшать. В фондах нашего музея есть фотоальбом, посвященный Симбирской чувашской учительской школе. На первой странице этого фотоальбома вы видите инспектора этой школы Ивана Яковлевича Яковлева и почетного попечителя Симбирской чувашской школы Николая Яковлевича Шатрова. На второй странице можно увидеть самое первое здание Симбирской чувашской школы, построенное Иваном Яковлевичем на берегу реки Свияги. Далее можно увидеть преподавателей Симбирской чувашской школы, учащихся старшего класса Симбирской чувашской школы, учащихся начального училища, Шацкого училища при Симбирской чувашской школе. Очень примечательна фотография. Иван Яковлевич кунталла килет. Асатте кунталла ҫывхарать. О, уйрӑлми туссем, каллех пӗрле. Мӗн пирки шавлатӑр-ха? Федоров пирӗн театр пулать тет. Куҫу. Пурӑна киле. Мӗн тунӑ пулӑттӑм-ши эп ун чухне? Костя комедисем, трагедисем ҫырӑтчӗ. А Федя опера. Оперетта! Тӗрӗс, оперетта та кирлӗ. Ӗненӗр, ачасем, унашкал самана пулатех. Ун чух пиншерӗн-пиншерӗн гимназисенче, университетсенче, институтсенче вӗренӗҫ. Кашни ялта шкул, театр та пулӗ. Ну, артист, театрта мӗн куртӑн-ха? Хӑҫан, Иван Яковлевич? Епле хӑҫан этӗк так? Ӗнер. Ӗнер горе от ума куртӑм, Иван Яковлевич. Аван, аван комеди. Гимназире вӗренекенсен пурин те кайса курас пулать ӑна. Анчах та стеллогисемсене манмарӑн-и-ха? Манман, Иван Яковлевич. Суймастӑн-и? Ну-ка каласа пар-ха. Барбара Феррио Дарио Цезарио Каместр Фестина Барокко. Маттур, маттур, разбойник! Аван вӗренетӗн. Ун чух театра ыйтмасӑр ҫӳретӗн. Маттур, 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 разбойник! Вырӑссен паллӑ трагикне Россова курма ҫӳрет вӑл театра. Ҫавна кӑмӑллӑ. Эсир мӗншӗн чӑвашла спектакльсем лартмастӑр тет пӗр паллӑ трагик. Тутарсен хӑйсен театрӗ пур тет. Чӑвашла пьесӑсем ҫук-ҫке. Театр пулсан драматургӗсем те ҫуралӗҫ. Иван Яковлевич Яковлевӑн пурнӑҫри тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулнӑ: чӑваш халӑхӗн культури ытти халӑхсемпе тан пулмалла, вырӑссемпе туслӑ пулса пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑнмалла. Пур халӑхсене те несӗлсен еткерлӗхӗ пӗрлештерсе тӑрать. Шӑп та лӑп ҫакӑн пирки вӑл халалӗнче ҫырса кӑтартать. Чӑваш халӑхӗ валли ҫырнӑ ҫыру пӗтӗм тӗнчипе сарӑлнӑ. Хальхи вӑхӑтра та унти шухӑшсем юн таппи пек тапса тӑраҫҫӗ. Хаклӑ вӗрентекен, пултаруллӑ ҫыравҫӑ, хастар ертӳҫӗ 1930 ҫулхи юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче урӑх тӗнчене куҫать. Анчах унӑн халалӗ, хӑвачӗ, сӑнӗ ӗмӗрлӗхе чӑвашсен асӗнче тата чунӗсенче упранса тӑрать.